الحمد لله الذي أنعم علينا بإظهار سيد البشر وقدر ولادته في هذا الشهر الشريف الأزهر وليلة ولادته فاقت أنواره النجم والقمر وعكف على منزل آمنة الطير وهلل وكبر وانشق إيوان كسرى ومال وانكسر فسبحان من أرسله كافة للناس فبشر وأنذر أحمده سبحانه وتعالى حمد من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يمحى بها ذنبنا الصغير والأكبر وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صاحب المعجزات التي بطول الزمان ذكره ينشر اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Marilah kita bersama-sama meningkatkan kadar ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara imtithalu awamirillah, menjalankan segala perintah Allah, wajtinabun nawahihi, dan menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jemaah salat Jumat rahimakumullah. Alhamdulillah, kita semua berada di bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di segala penjuru dunia, umat muslim merayakan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan penuh sukacita, bersyukur atas lahirnya manusia teragung ke dunia ini. Dan memang demikianlah kita diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Katakanlah wahai Muhammad, dengan karunia dan rahmat Allah, hendaklah dengan hal itu mereka bergembira. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita agar supaya bergembira atas rahmat atau kasih sayangnya. Lalu adakah rahmat Allah yang lebih agung dari kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Allah juga berfirman dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan tidaklah aku mengutusmu wahai Muhammad kecuali sebagai rahmah, sebagai kasih sayang bagi alam semesta. Maka sudah sepantasnya kita bersukacita dengan kelahiran baginda Nabi. Namun tentunya ungkapan rasa sukacita itu jangan sampai menodai kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ungkapkanlah rasa sukacita kita dengan perbuatan yang disukai oleh Nabi, dengan cara bersedekah, bersolawat, mengingat perjalanan hidup beliau, dengan membaca maulid dan kebaikan-kebaikan lain yang dianjurkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bohong besar seorang yang mengaku bahagia atas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi ia merayakannya dengan perbuatan yang dapat menyakiti hati beliau, seperti mengadakan konser maksiat, bercampur baur antara kaum laki-laki dan perempuan, atau hal lain yang dapat membuat kesedihan di wajah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Cinta kepada baginda Nabi adalah wajib. Tidak sempurna keimanan seorang muslim sehingga ia mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melebihi semua makhluk di muka bumi. La yu'minu abdun hatta akuna ahabba ilaihi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in. Tidaklah sempurna keimanan seorang hamba sehingga aku lebih dia cintai daripada keluarganya, hartanya, dan seluruh manusia. Hadis riwayat Imam Muslim. Cinta itu bukan sekedar ucapan lisan. Cinta itu harus ada di dalam hati, kemudian dibuktikan dengan perbuatan. Orang yang benar-benar mencintai Nabi, hatinya selalu ingat kepadanya di setiap tempat dan keadaan. Tidakkah kita renungkan bagaimana Allah Subhanahu wa taala selalu mengarahkan kita untuk senantiasa mengingat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di setiap saat. Perhatikanlah dua kalimat syahadah. Tidak sah keislaman seseorang sehingga ia mengucapkan nama baginda Nabi di dalam syahadatnya. Perhatikanlah pula di dalam solat. Kita diperintahkan pula di dalam solat, diperintahkan oleh Allah untuk menghadirkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam tasyahud dengan mengucapkan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kita menggunakan kata assalamu alayka, bukan assalamu alaihi. Artinya assalamu alayka, keselamatan atas engkau wahai Muhammad. Seakan kita berbicara langsung dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam solat kita. Dan tidak sah solat kita yang di dalamnya tidak disebutkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga di dalam azan, di dalam iqamah, di dalam doa,
dan hampir semua tempat di mana nama Allah Subhanahu wa taala disebut, pasti disebutkan pula nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, para sahabat Nabi adalah contoh teragung di dalam mengingat dan mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ambil contoh sahabat Bilal bin Rabah, sang muazzin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau sangat mencintai Nabi. Bahkan selepas wafatnya Nabi, sahabat Bilal tidak sanggup lagi untuk mengumandangkan azan, dan juga beliau tidak mampu lagi untuk tinggal di kota Madinah, karena ketika beliau melihat setiap sudut di kota Madinah, beliau selalu mencucurkan air mata sebab teringat kenangan indah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Bilal memutuskan untuk pergi meninggalkan kota Madinah dan hijrah menuju negeri Syam. Bertahun-tahun sahabat Bilal meninggalkan kota Madinah. Pada suatu malam beliau bermimpi didatangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Bilal, "Ma hadhil jafwah ya Bilal?" Hai Bilal, apakah arti jauhmu ini wahai Bilal? Ama ana laka an tazurani? Tidakkah sudah tiba saatnya bagimu untuk berkunjung, berziarah kepadaku wahai Bilal? Bilal pun terbangun dalam keadaan sedih. Beliau segera melakukan perjalanan ke kota Madinah. Beliau mendatangi makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu menangis di sisinya dan mengusapkan wajahnya ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat Khalifah Abu Bakar melihatnya, beliau meminta sahabat Bilal untuk mengumandangkan azan seperti di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun sahabat Bilal menolak. Ia tidak sanggup mengumandangkan azan setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Sayyidina Umar radhiyallahu an melihat sahabat Bilal, beliau juga meminta hal yang sama, dan lagi-lagi sahabat Bilal menolak permintaan Sayyidina Umar. Namun ketika kedua cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Hasan dan Husain, yang berkata kepada Bilal, nashtahi an nasma'a azanaka. Kami ingin mendengar lagi suara azanmu wahai Bilal. Bilal kala itu tidak sanggup untuk menolak permintaan keduanya. Bilal pun menaiki tempat azan. Ketika beliau memulai azannya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, seketika itu kota Madinah menjadi gempar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Para sahabat dan penduduk Madinah saling bertanya dan berseru, Abu Isa Rasulullah, apakah Rasulullah dibangkitkan kembali oleh Allah? Asyhadu an la ilaha illallah. Para penduduk keluar dari rumah-rumah mereka menuju ke Masjid Nabawi. Ketika sudah sampai kepada kalimat Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kota Madinah pecah
oleh tangisan yang memilukan. Semua menangis, teringat masa-masa indah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilal sendiri pun tidak sanggup lagi melanjutkan azannya. Lidahnya tercekat oleh air matanya yang berderai. Kota Madinah tidak pernah mengenal banyaknya air mata yang tertumpah, melainkan saat kembalinya sahabat Bilal dari Syam ke kota Madinah. Semoga bulan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bulan Rabiul Awal ini makin menumbuhkan rasa cinta kita kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya mujibas sa'ilin. Inna saral kalam wa abayadan nizam Kalamullahil malikil alam Dzil jalali wal ikram. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillahi hamdan kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah irwaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul insi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi mattasalat aynun binadhari wa udhunun bi khabar. Amma ba'du fa ya ayyuhan nas ittaqullaha ta'ala wa dharul fawahisha ma zahara wa ma batan wa hafidhu ala at-ta'ah wa huduril jumu'ati wal jama'ah. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة المتممين للعشرة الكرام وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا ظلامة ونجنا بحبهم من أهوال يوم القيامة
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا واهب العطيات. اللهم دفع أن الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وأجل وأكبر.